unavailable. Dem no dey see me. Davido say is unavailable at the moment. Please try again later. Omo, who dey breathe? See how Davido finally made Chioma, Chiom Chiom, our beautiful wife, proud. As he don publicly forewarned ladies wey be say dem wan carry unwanted pregnancy for am. Davido say Igbola no dey available. Davido say na the method wey he go dey use now make all ladies make dem go, make una go away. He's a married man, proud hubby. Davido and some of his crew, they just dey joke. Davido say even though say he mistakenly approach any lady, make una beg say no, but he know say that kind thing no go happen again. Say he don forewarned all ladies to stay away from him, as his gbola is no longer available for any desperados baby mamas. Davido don finally make Chioma proud o, as the only Mrs. David Adeleke of our time. No competition, no competi, no competition for Chioma o. Last last, Chioma still dey wear the crown. Last last, Davido is a proud hubby with the ring. Who dey breathe? Anita Brown, how market? Ivana, Cameroonian, Paris-based lady, how market? Una come even make Davido now dey close to Chioma more. Una come even make Davido now realize say, omo, no woman wey e don come across for im life reach Chioma level. Una don even make Davido love strong well well now for Chioma because of the way una drag am out. Davido don promise o, guys, I go drop the video make una see where Davido and some of him crew members as dem dey for Texas. Una know say dem dey do their award show up and down. Davido dey move from one country to another, one state to another. Dem dey for Houston, Texas. Davido and the crew members just dey joke, dem dey play. Na im Davido let us know now say, omo, no woman wey go take compete, compare Chioma o, no competition for that lady at all. Say now he need to make Chioma even proud as he publicly forewarned ladies wey be say dem wan carry unwanted pregnancy for am. Davido say he is unavailable at the moment. Davido say, omo, Chioma remain his only wife. I talk am now, even though say Davido for now, based on he never see chance take grant any interview, based on say he dey for show, he dey do him world tour dey go. Davido must definitely, any slightest opportunity now wey Davido go see for any interview, he must talk about Anita and Ivana Bay, even though say he no just talk directly, but somehow he go try apologize to Chioma. Na no, na through those interviews, Davido dey let us know say Chioma na the wife of his youth. Chioma na the wife wey him dey proud of. Like, marrying Chioma is the best gift, the best blessings ever God has ever given him. Una know, any slightest opportunity, na im Davido dey find where e wan insert Chioma, my wife, my wife, my wife. Like, he's always proud of her, always saying beautiful and lovely things about his wife. That's why we call Davido the proud hubby. Yes, marriage that is built on love, e different from marriage that is built on kayamata or force. So if they force a man and a woman together, that marriage, the foundation no go even stand. People dey say na compensation marriage, na 7 days marriage, na endurance marriage. See, guys, they are still waxing stronger o, despite all the temptation and trials wey e don come for this few time. But I believe say Davido na one guy wey no go let Chioma leave am lai lai. He go do everything possible within his power to make sure say he give Chioma the best life, he give Chioma the happiness she deserve. He make sure say Chioma, he and Chioma no go separate, because Davido actually cannot do without her. The love is there. I wish una dey see how emotional Davido dey dey every time he dey with Chioma or he dey talk about Chioma. Una go know say, omo, the love is genuine. Yes, so Davido is unavailable. Davido Gbola is unavailable. As a married man, all the desperados, abeg, make una stay off. Stay off Davido. Davido don make am publicly. This time around, e dey make Chioma dey proud. Say, abeg, e thing no be for any other lady other than Chioma, his wife. Na wa o. Our David of our time. I believe say this method wey you just talk now, better dey use am, eh? No be say you go come make us now dey happy say you don comot your hand for anything called fornication. Tomorrow now, another lady go drag you out. I know say no be your fault. Sometimes, as you talk for the video, say maybe when you are drunk, any promise you give any lady, make dem no take am serious. Make dem even talk say dem no want because you are a married man. Most of the time sef, na those desperados ladies, na dem dey near you, na dem dey seduce you because of how God don bless you. So make sure say this your unavailable, when you say your gbola don dey now, make e dey really unavailable. Only for Chioma na you go dey use am for. My people, make una drop una comment o, because as it is now, all the desperados incoming baby mamas, dem don begin dey cry up and down say last last, Davido no even give them the attention they was looking for. Davido no even send. Davido no even know that people dey exist. Whether they drag am or not o, Davido no even know. That one na story for another day. Davido don move on with him life, like e dey do him world show, dey follow everywhere, from one country to another, from one state to another, and he's so proud of his wife. And the way be say Davido dey sample that e ring, ah, you go know say Chioma or never. Like, it's Chioma forever, our baby girl forever, proud hubby. Who dey breathe? Chioma and Davido forever o. All this desperado, make una go hustle, make una go find una own hustle do, make una leave Davido alone, abeg. Ah, Zukwanike. Abeg, my people, make una drop una comment for the comment section. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any updates like this, you will get notified and be the first to watch. Last last, Anita Brown is not even pregnant, though she still keep deceiving her gullible fans wey go follow her when she take reach 1 million followers now on Instagram. Na all those people na she dey deceive, because that lady don talk am say she no get belle, she never even ready to born. While Ivana Bay, we sorry for her if she's saying the truth that she lost her baby through miscarriage or she's having an ectopic pregnancy. So we dey sorry for her. Yes, we send our condolence. That is if na true she dey even dey talk. If no be say she be just need Davido attention, she just dey chase clout. I just pray all this one no be for social media validation, because last last you go use your own mouth take cause problem for yourself for the future just because you wan chase clout. Well, my people, Davido and Chioma forever. All the Chi Davido's fans, abeg, make una happy for Davido and Chioma as Davido don declare am today. See how he publicly finally made Chioma proud. As he forewarned ladies, he don warn them say, abeg, una wey wan carry belle for me, my gbola is unavailable. Please, unwanted pregnancy is not for me. My wife, Chioma, is beautiful and enough for me. Who dey breathe? My people, una do well. Thanks for watching. Abeg, make una share out the video so that make e dey pain those wey wan dey pain. People wey be think say Davido and Chioma marriage is no longer intact, they begin spread rumor up and down. Hey, incoming baby mama, so Chioma don run leave Davido again. Chioma goes nowhere. She's in her husband's house. Yes, everything wey get beginning get end. Nothing wey dem never see before. E dey happen before, no be Davido start am. As far say Davido sef now is not even guilty. Those girls, those ladies are not pregnant. They just chase clout, use Davido take chase clout this period. But God pass them sha. The God of Chioma don even put confusion for their midst. Imagine intending incoming baby mama, fifth and sixth, Ivana and Anita dey fight theirself publicly for Instagram.